Míle go leith bliain ó shoin bhí an cultúr agus an teanga Ghaelach go fairsing ar fud na hÉireann, Oileán Mhanann agus Albain. Ní hamhlaidh an cás anois faraor, agus na Gaeil sáinnithe le cladach sna ceantair iargúlta a áirítear i nGaeltachta. Agus ní in Éirinn amháin a tharla sé seo. Is mise Donncha Mac an Iomaire agus tá mé ag tabhairt faoi thuras dúshlánach mara chun nasc a chothú idir mo cheantar féin i gConamara agus na críocha Gaelacha eile ar fud chóstaí na n-oileán seo. Agus mé ar thóir stair agus seanchas na nGael, tá súil agam fháil amach an maireann cosúlachtaí ar bith idir mo phobal féin agus pobail na gceantar eile cois cladaigh seo, cladaí na nGael. Rud amháin é an baile a fhágáil, ach scéal eile bheith ar muir ar feadh 7 seachtainí. Cibé cén aimhreas atá orm féin faoin turas seo atá amach romhainn, is measa dhóibh siúd é a bhéas ag fanacht sa mbaile orainn. Mar nuair atá téad le caladh scaoilte, fúinn féin amháin a bhéas sé ansin. Más fearr sin nó más measa. Tá aistear 3,000 muirmhíle romham, lán le iontaisí, ach le ualach contúirtí freisin. Déarfadh go leor go bhfuil seafóid orainn a dhul ar thuras i mbád nár sheol muid riamh cheana. B'fhéidir go mbeadh an ceart acu. Tá muid ag seoladh síos ó dheas agus aníos cósta oirthear na hÉireann sula dtabharfaidh muid ár n-aghaidh anonn ar Oileán Mhanann. Nuair a bheas ár n-anáil tarraingthe ar na cladaí Gaelacha sin againn, seolfaidh muid ó thuaidh chuig na hoileáin siar agus amach go hIrt. Timpeall ceann tuaiscirt na hAlban ansin, anuas trí Seoladh de Ghlinne Mhóir, ó dheas go Tír Chonaill, Maigh Eo agus abhaile. Airíonn sé go maith anois. Tá tús curtha leis an turas. Bhí muid ag stracadh leis an mbád seo le í a réiteach agus dháiríre b'fhada liom go raibh muid, go raibh téad le caladh caite uainn againn agus go raibh na jaibíní beaga uilig fágtha ina ndiaidh againn agus tá muid anois ar an turas dháiríre. Agus is mór an saoirse é sin. Sé an chéad uair a bhfuil na seolta seo crochta againn agus is cailíní a raibh mé ag breathnú le fada orthu. Agus tá mé i ngreim sa halmadóir, tá an chéad dheis ceart agam orthu, chéad leabhar seoltóireachta agus tá an turas iontach seo, tá súil agam, romhainn. Anois, pé ar bith cén chaoi a leagfar amach againn é, sin scéal eile ach. Tá caoi á cur fós ar an mbád agus muid faoi bhealach ar an turas taiscéalaíochta seo ar na Gaeil. Tá mo sheanmhéid Cillian graitheach ag iarraidh leaba a shábháil ón bhfliuchán. Ach níl m'athair Tomás chomh cruógach céanna faraor. Ach i ndar liom féin, Is dóigh go bhfuil aimhreas air ar cén chaoi a seasfaidh an triúr againn a chéile ar feadh 7 seachtainí i spás teoranta an bháid. Tá Naomh Bairbre ceathracha 7 troigh ar fhad agus dhá réir is í an bád mór is mó ar domhan í. Tá sí ina pearsa chomh tábhachtach le ceachtar den chriú againn féin. Tá mé ag spáint rúinín den bhád thíos staighre dhaoibh go dtuigfidh sibh cén cineál saol a bhíonns ar bord againn. Ar an gcéad dul síos, agus is dóigh gurb í cuid den trealamh is tábhachtaí ar bord, seo an cooker, bíonn muid ag réiteach béilteachaí anseo. Agus tá sé seo áirid, tá sé difriúil den ghnáth-chooker a bhíonn sa mbaile agaibh. Bíonn, tá sé, bíonn sé luasctha leis agus freisin tá clampaí beaga a chuireanns muid anseo agus coinníonn sé an pota sa gcaoi nach ngabhfaidh sé in áit ar bith. Anonn anseo, thall anseo thall atá. Mo thomhneas-sa, mo leaba féin. Tá braon anuas faraor, ach píosa plaistic, sé is fearr ar bith, coinníonn sé tirim é agus is é ceann de na rudaí is tábhachtaí uilig ná pictiúr de mo bhean is mo ghasúr agus sé a chuireanns an fonn orm a bheith ag dul abhaile is dóigh. Istigh anseo dhéantar go leor den loingseoireacht nó leagan amach na loingseoireachta. Bíonn an chairt anseo féin, bíonn GPS, radar, radio agus ansin, d'fhéadfadh sin san anachain dhá dtarlódh tada tá tá gunna flares ann agus faigheann muid an piléar isteach anseo agus scaoileann sé suas san aer agus ba cheart go dtiocfadh bád tarrthála agus go dtabharfaidís slán abhaile muid. Sin an-tábhachtach go deo. Agus thuas anseo thuas an áit a mbíonn daoine ag an leithreas agus Contraption sách áirid é an leithreas. Bíonn sé uisce le cur mar sin ann agus ina dhiaidh le taoscadh agus má thagann tada blasta ann ní jab deas é a ghlanadh. Agus thuas anseo thuas bíonn Cillín ina chodladh. Faraor an fear bocht bíonn braon anuas air féin. An seaicéad anseo tá sé sábháilte i leaba. Tá sé ag baint ceol as an mbodhrán. Agus mar sin agaibh an teachín bog fliuch atá againne ar an turas mara seo. Dia dhaoibh! Bain sult as Gaillimh! Tá ár n-aghaidh againn ar cheantar a raibh cónaí ar an mbádóir Gaelach is cumasaí dhá raibh ariamh ann. Agus más fíor don seanchas, bádóir a bhain Meiriceá amach sular leag Criostóir Columbus súil ar an gcríoch sin fiú, sin é Naomh Breandán. Cois cladaigh Chuan Ard na Caithne tá an saibhreas chultúrtha is dúchasaí in Éirinn le fáil. Ní féidir láimh a leagan ar bhéaloideas, ach is cuid ríthábhachtach den chultúr Gaelach é, atá beo fós ins na Gaeltachtaí atá tríobh. Suas píosa beag ón gcladach tá séipéilín Ghallarais, ar a deireann an seanchas go b'é Naomh Breandán a thóg é. Is gearr le bád an foirgneamh seo a mbeadh a béal fúthu aici. Agus cé bith duine a thóg é, déanadh é sa gcaoi nach raibh braon anuas ariamh ann. Ní fearacht ár mbáidín féin. Chas mé le Breandán eile chun cuid de bhéaloidis Ghallarais a roinnt liom. Bhuel, scéal anonn mo cheannsa fén áit seo, agus chreideas go hiomlán ann nuair a bhíos níos óige. Sé sin fé dhíthreabhach nó fear beannaitheach. Thagadh sé go dtí an Aifreann anso go dtí Séipéilín Ghallarais gach aon Domhnach. Agus i gcónaí nuair a shiúladh sé isteach thagadh ga gréine tríd an bhfuinneoig. So bhaineadh sé dá chlóca agus chrochadh sé a chlóca ar an nga gréine. Agus bhí sé á dhéanamh seo Domhnach i ndiaidh Domhnach i ndiaidh Domhnach. Ach Domhnach amháin bhí sé ag siúl chun Aifrinn i Séipéilín Ghallarais. Agus roimis amach sa chosán bhí cailín breá agus thug sé fé ndeara a cosa, go raibh cosa breá ar fad aici. Ar aon chuma, bíodh sin mar athá, nuair a shroich sé séipéilín Ghallarais agus an loinnir isteach thríd an bhfuinneoig, bhain sé dá chlóca chun go gcrochfadh sé é ar an nga gréine ach thit an clóca thríd an nga gréine ar an dtalamh. Ansan chuaigh sé agus dhein sé aithrí. Dúradh leis go gcaithfeadh sé seacht mbliana a chaitheamh sa truaill, go gcaithfeadh sé dul síos go dtí an mhuineál ansan seacht mbliana a chaitheamh ann agus ná beadh cead aige aon rud a dh'ithe ach an biolar a thabharfadh an sruth chuige. Dhein an fear bocht é sin pé slí a sheasaimh sé é. Agus an Domhnach nuair a bhí sé críochnaithe, shiúil sé anso go dtí séipéilín Ghallarais, shiúil sé isteach, bhí an ga gréine ag teacht tríd an bhfuinneoig, bhain sé de a chlóca agus chroch sé ar an nga gréine. Sin é an scéal. Is fiú aithrí a dhéanamh ann. Ach an oiread leis an mbéaloideas, bhí scríbhinn eisceachtúil dhá gcuid féin ag na Gaeil sula dtáinig an Laidin go hÉirinn le teacht na Críostaíochta sa 5ú haois. Maireann sí os go b'é an gín an peann agus an cloch an pár a bhí ag na Gaeil fadó. Is é an chéad taifead scríofa ar Ghaeilge againn é. Agus ní raibh aon easpa ar chlocha ar bith in Éirinn chun a thaifead. Cumadh an gléas scríbhneoireachta seo sa chúigiú haois nó b'fhéidir ag deireadh na haoise roimhe sin agus bhí sé in úsáid go rialta ansin go ceann timpeall is 200 bliain. Tosnaíonn an inscríbhinn thíos ag an bun agus ansan leanann sé suas agus má tá sé fada gabhann sé ar aghaidh ansan go dtí an taobh eile. Agus sé an rud a bhíonn ann ná ainm duine de ghnáth agus de ghnáth bíonn ainm an duine sa tuiseal ginideach. Bheadh an chéad ainm agus b'fhéidir ainm an athar nó ainm na treibhe. Is cinnte go bhfuil níos mó dos na hinscríbhinní seo in Iarthar Duibhneach ná mar atá in aon áit eile in Éirinn, ach ní hamháin go bhfuilid in Éirinn, táid insa Bhreatain Bheag, táid i nDevon agus i gCorn na Breataine, tá siad ar Oileán Mhanainn agus tá siad in Albain. So tá siad, tá, tá an nós leata pé áit ina raibh na Gaeil ins na meánaoiseanna luatha sin. Níl mé i dtús mo chuid taiscéalaíochta ar mo chine dúchais, ach cheana féin tá saibhreas teanga agus acadúlacht an tSean-Ghaeil léirithe agam ag Breandán 's ag Máirín. Beidh sé suimiúil an mbeidh na gnéithe seo den chultúr le feiceáil amach anseo. Ach tá bord mór fada crua seoltóireachta amach romhainn ar dtús. Tá 150 muirmhíle de chósta deisceart na tíre ó Charn Uí Néid go Carn Sóir le treabhadh. Agus uaidh sin ní bheidh ach cheithre scór míle fágtha le dhul go Bleá Cliath. Tá muid triúr maoithneach á dhíneartú, ní ag oibriú na farraige agus ag baint earlais asamsa. Amach tis. Seo an tseoltóireacht a léirios ár gcumas mar bhádóirí. Fanfaidh! Éasca. Tar amach uait. Is eastáit tionsclaíochta ar muir é Calafort Bhaile Átha Cliath. Shloigfeadh na loing lastais nua-aimseartha sa phríomhchathair an húicéara is mó ar domhan dá n-osclaídís a mbéil linn. Ach leis an dul chun cinn ar fad atá déanta ag saol an duine, tá go leor den nádúr a bhí sa gcalafort anseo fadó imithe leis na blianta. Agus ag dul suas abhainn na Life go bhfeicfidh muid cuid de sheodra na nGael nach clocha agus cnocáin uilig iad. Mar gheall, tá 'fhios a'm go raibh ársaí agus seodra gleoite acu. Ba í an abhainn an bóthar fadó, ach tá sí fágtha fúm féin anois agus réabadh an tsaoil agus na tráchta os mo chionn. Tá mé i ngan fhios don fuadar atá thuas. Tá a ndóthain le bheith ag faire amach dhóibh ar an tsráid. Is léiriú iad na seoda seo in Ard-Mhúsaem na hÉireann ar chumas ceardaíochta na nGael. Taispeánann siad chomh saibhir is bhí ceird an tÉireannach dúchasach. Ní hamháin go bhfuil dearadh casta iontu, Ach bhí sé iontach deacair na hábhair a d'úsáideadar a shaothrú le hais an teicneolaíocht atá anois againn. Ach tá suim ar leith agam ar dheilg fháinneach ar mba zip éadaí na nGael fadó iad. Ní hamháin gur cheangail siad seo éadaí ach cothaíonn siad nasc idir muid féin in Éirinn le Gaeil na hAlban, a mbeidh súil againn a fheiceáil amach anseo. Is as cré-umha a déanadh an dheilg fháinneach a bhfuil mé ag faire orthu, agus maisíodh go galánta iad le obair criadóireachta. Faightear bioranna agus dealga cosúil leis seo ar tochailtí ar chrannóga, mar shampla, agus ar reatha agus dúin mórthimpeall na hÉireann. Now tá tú ag dul trasna go dtí na hAlban agus tá ionadaí seandálaíochta ann sin agus iarsmaí cosúil le seo agus tá fhios againn mar shampla go raibh ríocht Dál Riada i gContae na hAontroma ar taobh amháin den farraige agus ansin dhruid siad thall go dtí an Albain, ceapaimid timpeall an chúigiú aois nó mar sin. Agus i Dún Aid bhfaighfeá, you know, tá sna bailiúcháin dealga cosúil le seo agus is é tionchar ar na ceardaí, ceapaimid, a tháinig thall ón tuaisceart na hÉireann. Níl fhios a'm an mbeidh an oiread sin iontais i seod an lae inniu faoi cheann 1,000 go leith bliain is iad siúd atá feicthe sa mhúsaem inniu againn. Athraíonn an faisean fíor-sciobthaí an aimsir seo. Níl i bhfad le seoladh ó thuaidh nó go mbeidh muid ar an abhainn is tábhachtaí i stair na hÉireann. Ní hí an abhainn is mó sa tír í, ach tá cathanna fuilteacha agus láithreacha adhartha feicthe ar a bruach le cois 3,000 bliain. Tá an bád agus an criú fágtha thíos i mbéal na habhann a'm agus go bhfuil sé ina iarthrá agus mé ag goil suas anois thrí Dhroichead Átha ar Abhainn na Bóinne. Is mé ag tabhairt aghaidh ar áit ársa a bhí an-tábhachtach is dóigh liom ag na Gaeil. Sula dtáinig na Gaeil go hÉirinn timpeall is 1,000 go leith bliain roimh Chríost, bhí an Tuatha Dé Danann agus na Fir Bolg rompu. Níl fhios nach miotaseolaíocht go leor dhó seo mar níl stair an-soiléir chomh fada sin siar. Ach cinnte bheadh tionchar acu ar na Gaeil a tháinig le linn ré na Míle Spáinne. Léiríonn Brú na Bóinne go raibh pobal éirimiúil in Éirinn sula tóigeadh pirimid san Éigipt fiú. Pobal a thuig timthriall na spéire. Ach sa 3,000 bliain ó thóig Éireannaigh an carnán maisithe seo níor athraigh timthriall na gréine ná na réalta, Agus níor athraigh muid féin chomh mór sin ach an oiread. Déarfainn an tógáil féin go raibh sórt searmaisí ag baint leis agus an t-ábhar a cuireadh isteach ann go raibh míniú ar leith i ngach cuid den ábhar san agus míniú ar leith leis an ealaín. Deirtear go dtáinig na grianchloch anseo as Cill Mhantáin, mar shampla, agus cloch eile as áiteanna eile suas go dtí Annagassan agus áiteanna mar sin i gContae Lú. Is deacair a rá conas a rinne siad mar ní raibh capaill acu, mar shampla. B'fhéidir go raibh beithígh acu ach sin an rud agus ní raibh an roth acu. So is obair uafásach é agus rinne siad é sa slí is deacra mar chuir siad na rudaí seo thuas ar bharr na gcnoc i gcónaí. So is léir nach raibh aon trioblóid acu daoine a chur ag obair agus slua mór daoine a chur ag obair. Beidh muid ag seoladh linn suas agus muid ag tabhairt aghaidh ar Albain. Meas tú an mbeadh na daoine ag taisteal idir seo agus siúd? Deir seandálaithe, mar shampla in Orkney, go bhfuil. píosa, tá cloch ansin a fuarathas le ealaín air, an dtuigeann tú, meigiliteach, agus nach bhféadfaí an sórt dearbhú sin a dhéanamh muna mbeadh an chloch anseo taobh thiar dom feicthe acu. Is dóigh liom féin go raibh daoine ag dul timpeall, b'fhéidir ag trádáil, b'fhéidir ag iascaireacht, ach seans mhaith, déarfainn, gur sórt ar chúrsa, ar sórt turasanna spioradálta a bhí ar siúl. Tá siad. Ok, sin muid. Yeah. Tá 400 muirmhíle seolta go dtí seo againn. Ach tá muid anois ag dul thar sáile go hoifigiúil den chéad uair. Aghaidh ar oileán nach raibh 's a'm féin go dtí le fíorghairid go raibh Gaeil ariamh ann. agus a labhraítear leagan Gaeilge s'againn féin freisin. Ní duine mé a raibh mórán foighde riamh aige, agus ní túisce téad caite i dtír nuair atá mé ag cuimhniú cén treo a rachas mé le dhul ag fiosrú na nGael ar Oileán Mhanann. Is ar an nglúin óg a bhraitheann an todhchaí, agus dhá réir, is ar scoil is fearr dhom tosú ag foghlaim. So an aonach an scoil ar an eilean tá déanann sé Gaeilge as bheith muis naoi péit in ann acu tá sé as desi as desi as anois tá na smúna trí feed. Tá na péit in ginseach an tine de dúchasach tá an bhain an chéad lá tá claistin Gaeilge inseach anseo as tá just susan an Ghaeilge as as láti as hanel borach. Tá an scoil fé scanseáil san denu well cumach péit was able de lot an Gaeilge ach tá na parentin dé na péit gol tá sé ginseach Gaeilge do chúna leis na péit as té tí fíhhaid san cultúr an eilean as san dearú enne an eilean san tá slé fagin de bhel an tinne bleo as tá slé géirí ginseach an tinne nis tá ból an réid tá Gaeilge gol lá dechle mar sin tí fí scanseáil. Shílfeá go bhfuil misneach agus mórtas ag na Manannaigh as a dteanga agus a gcultúr dúchasach. Seachas a bheith báite in oideachas acadúil amháin, tá spraoi agus sonas le brath ó ghasúir an bhunscoil Ghaeilge. Agus is maith sin. Mar mura bhfuil duine in ann sásamh a bhaint as ábhar, cén seans go mbeidh fonn orthu leanacht ar aghaidh leis? Beidh muid ag teacht aníos anseo, Sruth na Maoile, suas idir Sanda agus Aillte Craig anseo, le mullach Ceann Tíre ar an taobh thiar d'Oileán Árann, idir Oileán Árann ansin agus Ceann Tíre agus suas. Braithfidh chuile rud anois cén chaoi a mbeidh an taoille anseo. Teastóidh taoille tuile uainn, cheapfainn, suas ansin. Cinnte, yeah. Agus ní bhreathnaíonn sé go bhfuil domhan ar bith ansin ach an oiread so dá mbéarfadh muid ar an taoille chor ar bith chait gur sruth. Sea, sea, beidh rud caithfidh sé go mbeadh sruth láidir suas ansin. Cé go bhfuil mé sásta go bhfuil ag éirí linn an nasc leis an mbaile a chothú ar Oileán Mhanann, tá muid triúr imníoch faoi a bhfuil romhainn in Albain, agus muid ag staidéar na gcladaí sin cheana féin. Ní bheidh an loingseoireacht éasca sin. Tá aicsean go leor ann fós. Bígí ar bord linn nuair a thiúrfas muid buille mhaith den chéad chloch a chastar orainn in Albain. Áit a moilleann an saol is muid ag fiosrú ceangal na nGael ar bhruach Chanáil Chrianaigh.